Hola gente de YouTube, estoy acá con un gran video de hoy y estoy en YouTube. Sí, esta vez mi primer video viendo video con risa. Vamos a ver unos videos de Minecraft con risas, así que esto en realidad es Minecraft TikTok. Así que, si quieres comenzar este gran video de hoy, quiero que me des un like a este video y de suscribir a mi canal como Poder Pasajero 113. Y manda comentarios si esto le parece un poquito, confuso y raro. Sin más molestia, comenzamos después de este publicidad. Like, suscríbete, comentarios. Ay, la música, ya entendí. Está dibujando una flor. Wow, eso fue increíble. ¿Mm? Está picando diamantes. Yes. Me gustó ese video, no estaba nada mal. ¿Quién está cantando? Te digo, what the fuck, ¿qué es esa canción? Tengo esta que es una cueva. Wow, qué fuerza, pero no lo vi. Ay, hijo de tu putísimo. A ti te ven casi realista. No está nada mal, no está como, no está nada mal, es realista como wow. Un bot. Nope. Quedan time. Wow. Y luego va a hey. Muchos tesoros. Hijo de, es un noob, es un noob. Es un noob. Hostia. Debe doler cuánto tienes que hacer eso. No sé qué es eso. Manden en el comentario cómo se llama esa aplicación porque yo lo quiero. 60. Hostias, puta. Manden en el comentario cómo se llama esa aplicación para revisar eso. La música. Pem, pem, pem. Word. Pam, pem, pem, pem. What the fuck, you baby party high, un moto puesto para you, baby.
Why happy to stay you? Oh, it's happy. Run. Está muerto. Y robots. iPods. iPods. No sé qué significa eso. ¿Qué fue eso? Me cuesta cuando estoy... ¡Ay! ¿Qué es eso? Un ratoncito en Minecraft caminando en la pradera. Y ya se mueve con el creeper. Qué tristeza. Ups. ¡Ay! Esto es una compilación de mi color. ¿Y eso qué fue? Pero Brian. No sé qué está Brian. Ron. Eric es una leyenda y un terror. Se acaba de comer. Está drogado este tipazo. Wow, antes me encontré cómo puedo hacer eso. Porque eso es lo más hermoso. Porque quiero. Y la verdad ya me duelen los ojos. Es como un millón de colores explotando en mi ojo. Wow, qué bonito. ¡No! Qué idiota soy. Vale, no importa. Wow. Ok. Good. Good. ¿Qué mierda está haciendo? Es fire. Está haciendo un mecanismo de redstone o algo así. Bueno, estoy consiguiendo salir, pero bueno. ¡Un cohete! Wow. Wow, esto está violazo. ¿Cuánto falta el video? ¡No!